787 Lombok Pati. Halo, selamat siang pemirsa. Apa kabar Anda hari ini? Anda kembali menyaksikan CSI, catatan seputar investigasi. Program ini merupakan kerjasama antara RTV dengan Mabes Polri. Ya, pemirsa, program ini bertujuan untuk meningkatkan kesadaran kita semua akan pentingnya rasa aman di lingkungan masyarakat. Jadi pemirsa harus ingat, jangan berbuat jahat atau berniat menjadi penjahat, karena tak ada kejahatan yang sempurna dan pasti akan terungkap. Ya, dan kali ini bersama saya Oscar Aris. Saya Ibda Afi Olivia. Mari kita simak CSI selengkapnya. Informasi pertama pemirsa, seorang karyawan pengepul plastik bekas di Deli Serdang, Sumatera Utara ditemukan tewas mengenaskan di tempat kerjanya pada Minggu siang. Ya, diduga tewasnya karyawan tersebut akibat kecelakaan kerja saat sedang memperbaiki mesin plastik yang rusak. Ayo pulang, ayo pulang. Tangis keluarga korban pecah saat melihat Ronatal Situmorang, pria 31 tahun, yang ditemukan tewas mengenaskan di tempat kerjanya di Jalan Muara Selambu, Desa Emplas, Kecamatan Percut Setuan, Deli Serdang, Sumatera Utara. Dalam kesehariannya, Ronatal merupakan karyawan pengepul plastik. Kejadian bermula saat korban memperbaiki mesin pembersih plastik yang rusak. Namun naas, tiba-tiba mesin menyala saat sedang diperbaiki korban. Korban tewas seketika dengan luka parah di bagian wajah, kepala, dan mengalami patah tulang di bagian tangan kirinya. Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan mengumpulkan keterangan sejumlah saksi. Ringannya lagi. Saksi-saksi yang sudah kita periksa siapa aja tadi? Sementara ini baru pemiliknya saja, karena kita juga akan mencari saksi yang mengetahui pertama kali kejadiannya dan juga yang mengangkat si korban ini dari mesin itu ke lantai. Jenazah Ronatal kemudian dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Medan untuk diotopsi. Dari Deli Serdang, Sumatera Utara, Wahyu Maulana untuk CSI RTV.